Sodo baccha theke je simai mane posibar about to reach, mane on the border of death, borderot jebar pasapasi manuj matre je hono bektigon je hi hoide somosto somoy all time te mane running gorer toward to death. Sob somoi ja, hodai jao, bazarot jangor, bele pani boja jangor, bara nongor, jalala jangor, also jangor, saurit jangor, ujot jangor, siyen tui hotte ai. Hintu asole tui dibe ratto je mrittu simat jor, siyen tor jana nei. Siyenore hoide ogyan. Orthat mane sritihinota. Siyenore hoide sriti bihin. Jar sriti age, te babibo de, jemon mot hiyeboi, tar sini bet nei, mone hotte mui omuk ai. Holona huloni ba mui agong, a hele hi oi, din ejer, ret jar, ret ejer, din jar. Hi? Ekka porane mager hor, muge sumuge har, sob kichu bhule gesen. Hono bet nei. Hintu morono parjotta hobor nei. Gorubo merameri ine ini gorer. Sagol norok delungo de iyot. Silet, pangot jade siyet, dhormo hodar sobat jade siyet. Ekkan sagolo norok. Serubo ajo tange toyon suli salai, hudubot banney aro 10-12 bo agon. Tara merameri gotton sudobot. Undi o beja gele uggo aro uggo sulodon. Aro uggo sulodon, pijedi ekkan ini sulondoi. Haire, sogol sagolo norok. Tara ede bedo nei. E sadharon manuj age niki mod har, bang har, sagol sule para. Hintu hi hoide hakke mrittuye, e sulibode hobor nei. Tar indi merameri sagolle gore para. Tar indi mod har, gaja, heroin, drug taner, injection marer. Bet nei de noi. Ei sanye mane murukko manuj sriti bihin. Sene hoide mrito dok, sriti no thele. Mrito bot. Ei jette Buddho hoyede, "Appamado amata padang, pamado macchuno padang." Siyen mrito, mrito bot, mod har, bang har, injection marer. Sinde mrito, jeda dale te jen no paribo. Mrito bidai sini gorette ai. Te jette pramotto bekti, mrito bot, opromad, jeda, jeda manje dok, te hobor pai. Tar pore mo hudu saotte se hodagan, paduccho samappada, paduccho samappat niti sombonde gyan ole, sibe te mane ar ei manjo du ar mon manujo soman no obo, balance no thebo, bela hitte omuk somuk monottun de bohut dure udibo. Sette bhikkhu sromon judi ei bisoye oggo thande oi, je sadharon manjo dokke ai. Rag ude, hojje bajan, ekka hole bejar pan, ekkana iya, hi hoide, bondam gurile ulle poron doi. Sini hi gulibo lagede ai. Hintu je bektibo senir urde jebo, jiban te sottoan bujibo, sini loi kompito no oi te, manjo hoda loi. Silamoy porbo jotha bayo sabe noy hillolito. Silamoy porbo jotha bayo sabe noy hillolito. Ninda prosongsaয় ponditera nohe no kompito. Ninda prosongsaয় ponditera nohe no kompito. Te pondito batte Buddho hoye, pondito. Ninda prosongsa se amar lokiyo dhormo. Te sini manje hon, goron, Buddhore ninde gojjon. Hariputtorore, Motkalayon, Bono Bhante, Nandopal Bhante, bekkune manje onege ninde goron. Hintu mustimeyo manuj ninde goron de ai. Besibak noi. Hintu ninde ha ninde doreba? Geni manuje ninde doreba de. Oggen manuje ninde noi. Geni manje ninde joggo ninde sinine thak ninde gore. Murugo manje ninde guribar joggo ojoggo no buje andaj guri hon. Murugo manje. Murugor bele sogan bele tar iya, dhormotan. Nirdujore duj, dujore nirduj. Tar pore balare mondo, mondore bala. Onyayore niyai, niyayore onyai. Iyen tara edikke guri tara bujon de ai. Onyai or te otte je niyai or. Niyan otte te onyai or iyen. Ei, tui hen talloi, tui hen tor hen lak pabi obo. Haje te siyen hok, let him do. Let the dog bark, gorok te siyen. No problem. Te haje sitte siyen jar mane iya sobab te siyen gore. Te siyen mane tar siyen mane nijosso daitto. Te Nondopal Bhante hitte je jiyen ba hole te hitte jururi tai. Te manje honde, "Ah, Bhante, tui hissu no hoj, tore iyen bon hon." Nedo dol lagon maje moddhe onek hissu. Hi? Henjori hon, mo te sigun modo ettok. Iyot sahoji ole idu ettok, tara hi jukti degebak? E durbol tara, bare bare, bare bare, tini nanan hobak, tini do durbol. E, ekdine nedo bel likkon de, bhante bele daga du, daga du ole hiyong guribo jaga hiner, manjore idu kokko tenga ide docche. Bujoj? Mui honge mui harare no durim, jibe lekke sibe ejok, te tenga dukki. Te tenga dile motto tulo no pare na. Ekka uccho obode hongor. Hi? Te se podo no eje. Dor bhante ye tenga hintu no tuli. Daitto an har. Tenga tun, tenga diye odo dayakkun. Hi? Paron, di paron, ke no dide tui? Tui no dile tui daitto no bujoj. Hi? Tui punyo an no bujile daitto an buj tui. Somajor manuj, somajor service de puribo. Bekkune gotton, doj gade bele ha, doj dade dha. Hi no dide? Sinjebo hotte, uggo mane phone gojjonge, hoide mui nastik. Ei gom oye hor, mui sen sigun je thoange hor nastikkun. He? Gom oye, gom oye hor nastik bala. Nastik oleyo, according to somaj, according to society, more bol de puribo hor. To uggo Changma somajo mane nei hor. According to mane se society, ai more ham bol lagi. Siyan daitto age tor. Dhormo to punyo biswas no golleo tor daitto age. Singiri hoide juro oye. Jodi hotte oi, oi, hotte dhormo jara bol de puribo. E? Mane thoangor siyot dangor ai. Nana jukti degan, hintu iya, gyanor kaje hono jukti stand guri no pare. Sini debak ogyano jukti, mui nastik, pastik. Hi nastik? Tale tui somajo bara ja hoi ja. Manjo somare no dej. Tui posu ogoi. Posu to dhormo nei, ta bicchej no goron. Hi? Hona bicchej no dhormo an. Tale sibe ek level posu loi. Hi? Ei hitte mane hi hoide? Ogyan, no buje, posubo jemni no buje. Te manuchchune salam goron, posubo honna honna gorer. Sibe manuj, gyan buddhi age, dhormo sine. Ma, baba, bhante, Buddho, dhormo, ei songgagun je utponno oi, manuj hinei, dhormo age hinei. Hugurbor dhormo age, te hi baba bujibo? Hi? Ei goru uro siyode, ibe mane bap ne gorubo sinibo? Se buro bore uri ara jebak hoi di. Manje do no uron. Ibe aju, ibe mama, ibe baba. Ibe osuk oye, tare sa poribo. Siyen do manobota, siyen jar nei, se posu. E dhormo jano sine, se oye posu loi ek level. Hi? Ei sette, to ja hok, mohotte se hodagan, hodotto somutpat kiju kiju hodibar jaotte itte ekka obhiggota ole, ini upogar obo, mui hono sob somoi haro samne sob somoi hoda hoi no parim. Te ei sette ei somoi bore hamot lagana dorkar. Listener jara, tara hub monojog sohokare somoy nosto no guri monojog dena dorkar. Tar pore, jemon nahi hi hoide, sari sotte ogyanota hoide obidya. Sari sotte ogyanota obidyake jano, সংস্কার জাত হয় ইহার কারণ। Mane sittur songskarer sristi oi. Ogyanottun nai. সংস্কার কারণে হয় বিজ্ঞান উদয়, বিজ্ঞান কারণে হয় নামরূপ উদয়। নামরূপ হেতু জন্মে ষড়ায়তন, ষড়ায়তন হেতু স্পর্শ পরশন। বেদনার কারণে হয় তৃষ্ণার সঞ্চার, তৃষ্ণার কারণে জন্মে উপাদান আর, উপাদান হেতু ভব, ভব হেতু জাতি, জাতির কারণে জরা মৃত্যু শোক অতি। বিলাপ দুঃখ দোমনস্য উপায়াস আর, দ্বাদশ পদার্থ সমুৎপাদর বিচার, দ্বাদশ পদার্থ সমুৎপাদর বিচার। Ei je দ্বাদশ পদার্থ সমুৎপাদ, te Buddho gojje de hi tulona, mane tar olode hi upoma krom, ar ekkan oyede hi karjokrom. দ্বাদশ পদার্থ সমুৎপাদর karjokrom hi, se bisoye jana thana dorkar. Bohu bhabe byakka gora oi ei podattho somutpad, ta judi aga gora chinnito gora, tale point-un janile tui diba ratro holeo no hurebo. Ei iyanore bujei dibatte jene je nana babotte upoma aprom gojje Buddho. Ei jemon dhoro, Obidya ortho hi? Obidya hi? Hare hoide obidya, ignorant, jiyanore bujai. Siyanore hotte hi? Obidyar kaj hi? Tar karjokorom hi? Hi ham gore? Hi sagori gore na bebsa na krisi? Bele bhante bebsa gorong. Iye obidyanore hi gorattoi? Manjor samne ondokar sristi goronge mui. Ba, tar ham. Ondokar sristi gore, mod har, bhang har, hujor haber. No bujer, ondokar sristi. Iyan obidya ham. Te songskar gore. Songskar hi no buje buliya? Prani hotta, suri, bebisare, mittha hoda, mod ganja, abin sebon. Ei songskar. Tahole jemon songskarer kaj hi? Ba mane sottogoner hi hoide maje bohu kormer sristi, songskar jar nam. Te bana ham bari dibo, ham bari dibo de, ba, ham no tangoribar tui. Hudu ar mukti sudi to. Ei mok popalana, ham, saguri, bebsa, krisi, indi tor jala laga, hola laga, bazarot jana, office-ot jana, hame dine no hulo tor hi ar punyo sidu. Ei bohu kormo sristi. Te nana te ham daitto palon guribo. Te hoide mane sanskar tare hoide. Ei je mane sanskar bohu kormo sristi gore, tar ham olode, tar se dhormota, te bigyaner kaj hi? Nam rup ahoron gorana. Bigyan, mon chittobo hi aron na ruppan togebo de aro huot jem? Hi hugur bodit jebo? Egottor obo na bilei, na posu, na pagi, na nor, na nari, na debota Brahma? Nam rup ahoron gora bigyaner kaj. Orthat bigyan jotte rup thebo, sotte join dibo goi. Nam rup ahoron gore. Ar ham. Tar pore nam ruper kaj hi? Nam rup porospor poriboson. Poriboson mane bol dedi. Nameyo rubore bol de, rubeyo namore bol de. Porospor poriboson kaj. Karjokromot tara ham olode eke opore bol dedi guri thana. Bai, tuiyo bol diye, muiyo bol dim. Tara ek thebakke, ami farok no obo. Accha, thik age. Ei, tui hobe, mui ham gurim. Ei, na mane order gore, na mane te order guribo, rup mane palon guribo. Se order ani ai. Indi ja, indi boj, iyan gor, buon gor, attan, ei, gelle, jiyan hor monane, hi ane siyan hoi par. Order mani par. Ejette tahole nam rup porospor poriposon gora na ham tar. Tahole sorayotonor ham hi? Sorayoton indriyo grajyo bisoyke probortito gora. Indriyo grajyo bisoy, oi ekkan degongor probortito. Sot monan je hi hoide, sthapito oi, probortito oi. Mane tar orthat songhorsho oi, mane lappabi oi. Ei siyan gurinei sorayotono kaj hi hoide, tahole indriyo grajyo bisoyke probortito gora. Indriyo grajyo, indriyo tor sokku, hono ekkan degor. Mane degotte siyen ede indriyo grajyo bisoy, ja degor. Hanan age, sunor sobdobo indriyo grajyo bisoy, siyot probortito gorede ai, songjog godai de ai. Ei, te sorayotono kaj indriyo grajyo bisoyke probortito gore. Tar pore aro ei je mane hi hoide sporso, sorayotonor pore sporso, sporso hi gore? Sporso nimitto dara alingon gore, sporso. Nimitto dara alingon. Mane te je drobboan tar mane hi hoide touch obo siyen te se nimitto somoi tar ekkan dharona jonmai nimitto. Tar pore ei sporso hi hoide, tun bedona jonmo. Bedona hi? Alombon ros onubhob gora, ta ham. Te ita do mane hi hoide, alombon ros, tide mide sot bot. Te siyen rossan onubhob gore de ai. Alombon ros onubhob gore, bedonar kaj. Te bedone se haman gore, te trisna hi ham gore? Puno puno pibasito gore. Yo hoide sei oi, sunnoi, mane gondo peyoi, achat gojjoi, sporso gojjoi, sinde gojjoi, aro bar bar sinde gor, bar bar aro siyen prane maibo. Sana, sana mane iya noi, il noi. Bele saya sobi, helle siye, oh, film bari dol, aro sa puribo goi. Puno puno pibasito. Bele Hindi ganno hub dol, akka baje de nao. Dilo baje, ba gom lage aram. Ei puno puno pibasito. Mottan ekka heroin gajan hiye, ba emon sot pelo, aro porane mager, puno puno pibasito. Ses nei tar. Tahole trishnar kaj ki? Sottoganke puno puno pibasito gora. Sa, tara karjokrom. Tar pore aro je upadanor kaj ki? Trishna sonchito bisoyke akoriyo dhora. Trishnare jiyan gom pai, dhuri thak no saribo. O sen ekka sar nao, na, na, no dim iyan, iyan mor lage. Hi? Te no dibo, hare no dibo siyan, sar, satto no sebo. Siyanore clinging hoi siyanore. Ei clinging, grasping hoi, te siyan akore dhuri thebo. Jiyan trishna gom pai. Ei sonchito bisoyke, trishna sonchito bisoyke akoriyo dhora, dhore rakha. Tarpore bhober kaj ki? Bhob, upadan theke bhober jonmo. Upadanor pore bhober kaj ki? Sottogonke nana gotite nikkep gora. Ja huguro hule ja ek lungi, ja preto hule, ja osur hule, ja norogot, ja mile ogoi, ja morot ogoi ek lungi dibo. Bhober kaj. Jon ekku lungi dibo, te jonmo, jonmor kaj ki? Hi hoide? Skondo grohone luddho gora. Luddho gora, skondo grohone luddho mane bolte hi bujai? Ei bodi, sei bodire tore lob degei, iyot join degi. Skondo grohone luddho jonmo. Jonmo, hugur, bilei, sugor, posu, pagi, pret, osur, naroki, tore luddho gorebo. Akristo gorebo. Ei, senne jonmo oi. Jonmo ki? Ei sei hule jonmo, jonmo, tahole skondo bote grohon guribo de. Skondo grohone luddho gora, tar kaj. Tar pore jorar kaj ki? Sugotito skondoke bhenge fela. Ei, te buro adi no parer, sok gur gur han hal, oi bhangi felatte jora. Sugotito skondo, hi tor nodor kanti deho, hi jobon, bek bhangi dim, tos nos guri dim. Ba, te no ragebo, hi tore guro rage do, ba. Guro noi, gaburo, hi gabur, guro. Ei sugotito skondo tos nos guri dibo. Hi tor sugotito skondo tos nos guri de tar ham. Hi tui hallo borai guribe de. Hi? Ekkena boyos age, pokta ba dhormoro ba ajarot guri guri hotte ai. Hintu ite do hotte hoi din tebe nodor kandi deho. Jora asite se tore. Hi? Jora eje. Tore sugotito ei mane skondo churmar guri dibo. Benge churmar guri dibo. Benge mane bhangi fele dibo ajaro sotte. Ete sugotito skondo benge fela olode jorar kaj. Tar pore ei hi hoide? Sugotito skondo benge churmar golle olode mrittu. Mrittur kaj ki? Manuske bodoli gora. Shifting gora, ek jonmo theke onno jonmo shifting gorana, mrittur kaj. Tor ekta obostha theke bhinno obosthat nejana. Ikke manuj tar pore poroborti jigun ma bap hor, sigun tar ma bap nei ar, aro ekko ma bap join guri degoi. Ei, te sibe tar bon oi pare, pijinga huronga oi pare, sina osina bekti oi pare, sibe ikke ma ma, indi pele jiye hoi ma. Ei, baba dagelloi, indi hodo bap pele jiye. Ei, hette Buddho iyede jonmo chokkoro bore je bulle, nirban jebar mone hoide oi. Bele iye hodok obe haror nadin, hodok obe te haror puo, hodok obe te haror bap, hodok obe haror jetta, haror putto, mulle, haror pijenga, jedenga, hodok obe. Hoda je nanu aju ogoi. Tui bolle nadin ele ikke nanu aju manjor. Ekkan jinis hoi prokar rupantor, hoi bar mane tor poriborton. Ikke bele ibe guro. He, ibe bele mane guro ekkene. Dehakke bele, ibe bele buol ologoi, puo sa bele, ibe bele mugo bap. Hudu se gurogan nei ar. Gurogan nei bele gabur, kisor gabur. Ikke bele gabur nei ar, bol oye. Ikke bele hi umugo bap. Ba, jedi aro hoyekdin pore, aro umugor aju. Oh, ajut gelo goi. E? Aro hoyekdin pore, iye olo mor piju olo. Sa ekkan jinis. E sini gyanet agede ai. Jonmo jora byadhi dukkho mrittu je bhishon, nam rup ekmatro taharo karon, iyan nam rupo dhormo. Ei nam rupo dhormo dukkho moja bilinei Buddho sinnito gojje. Ei sette jora moron, jora moron sugoditto skondhoke bhenge churmar goriya de jora moron. He, mane joragane te hi hoide ajrebo, mrittuye bhangi dibo. Adorot guri. E tara jora moron dijone ham goron, nei ar, no more. He, dijon dead one, no more. Ar nai. E, siyan tara ham. Iyan do proditto somutpad niti upoma. Orthat mane hone hi ham gore, obiddane hi ham gore. Ei, bele tui sromon hi goroj? Ek hoja gun jange benne hotte. Siyan se babotte agon. Ikko hotte sromon hi? O benne ude abriti goronge, no ta goron mui. Aje sanye haman mane te hi gore? Abide tui hi ham goroj? Manjo mujungot huju andar sristi goronge mui. Hissu no degong tara. Pottan ol guri donge ai, confuse gore de ai, ta ham. Ini bohut hoda, tumi songe songe hoi dongotte, bhikkhu songho obhiggota oi para, ini ekkere muhosto, pedosto, kondosto, obhiggotasto gorana dorkar. Karon iya judi us bihin ole, tale sebade thebo. Mohin olode hi poriborton? Tui ikke ebosta goj, khele se ebosta no thai pare, ekkana ton aro ekkan obhiggota bare pare. Te tui ikkine bele gelle bojor sanye, ekhono sanye agoj nahi? Gelle bojor sanye ogyan, ekhono sanye. O, ado odo gora. Gelle bojor ekka hom bujong, ikke bej bujongor. Thik age. All right. Tahole dhormo bele gelle bojor ekka muhotto ojjong, ebar aro sittun bej double muhotto ojjong. E, you are right, sekke. Hintu ette odot boi thele sini ette olos murgoda bujai. Sette mor hamani ole biram bisram nei. Bage bage guri hiyo somoi manjore dena. Mor recharge ani dom no purai dibe ratro. Ye tomar lai mor somoi dena ode. Iyot to mane ei dhoronor Arunachal jekke jeyong. Goda mane hi hoide 3 major moddhe ser hoide 500 pang. Kamu bot jiren biyong. Hakke Bishnumondo boidok, hakke dayok boidok, aro pele onusthan, benne hoi ekkan onusthan thai. Songho dan, otto poriskar dan. Te aro belle ole mane hi hoide, bhabona onusthan, dhormo desona onusthan. Se porbo boi jai, undi 10ta aro indi boidok. O baba, hi biram pede tur bisram. Ar ikke pangor bacche, dejo di ebra hub jiren no pang. Aro pangani oi mada, oi mada din uru, uru, uru gari loi jana. Jemon ecche gelonge 5 ghonta pot. Jade 2.5 ghonta, ette 2.5 ghonta. 5 ghonta run. Aro iyot dhormo sobha gorana. E? Ecche judi mui judi ekka alsimi bole, "Oh, no aribo, hi oye? Jogo, jogo." E? Iye sade somoy age ni mor? Ei hissu nei de do, tomare service de pore. Hintu otoso, hi hoide, mui jiri dung pattung ai, dhoro na, no parim, no parim, alsi uttum pattung ai. Hintu mui alsi ekkana hoi no pang, mui alsi loi mor ekkan mil nei. Hintu onyo jone alsiyan gom pan, alsiyan doi than. Te sette, moni loi ekka hom bijai, onnanno jono sobab loi ekka hom bijang mui. Te tahole so, songrami manuj, sobai songrami, nijor ogyan loi songram goro. Te nijor hi hoide obidya songskar loi songram guri parile, thege parile, tahole tui ui no pa. Sekke jonmo jora bedi mrittu lok dukki oi jebogoi. Sekke mare mare suk no ebo ar, podango suk no ebo. Hundi gelo hobo. Poddan dagi suk no elo, umuge hundi jar. Ei aro desona, desona bohut baire aro. Desona de sat desona baire. Sade, indi bhikkhu unore, sromon unore ekka ekka dhormo hoda, ekka ekka sigede, dine no hulo aro, hudu ar, iyen don aro, subject, hi ekko nahi amonor. Mui indi sigongotte gede bibhinno dhoronor gurinei, hone hiri buji ai. Se satto desona hoile bujon. Ma, motton no hem ar. Iyot je jebe, Pranjal Buddhot bekka gojje, do hutta no gurim ar. Arunachal bo senne 10 din porjonto onusthan, Uposompada onusthan. Daily hoyan onusthan, session, dhormo preaching session, te hi hoide jiren no pai, homa sana, homa sana ba, mane dol ke dol homa sadon di, mane jiren no pai, ekka udong udong ole, ak dai lungon di, bhante ami homa jai ecche. Hi homa? Tale iya moj kapponge. Sen ekka homa sele, "O baba. Te tui moj kappoi nai?" "No habang, ena bol donge." "O baba. Hi harbar." "Ei, tui prani udo, prani utko. Hotte ujoj. Ujbo guru appoi. Ijem nei." "O baba, igun hi manuj." Ui sittano loge than, degon sunon. Ei, se jolladi ham goron. Se manuchun bujon. Te aro hotte guriba nai, bole no gurim ar, sekke no bujong. Te buro buro manuj hodon de, ama amala dhormo ami no suni, no buji, seni gojje bote, sekke je dhormo bacche dang no gollong. Ikke ami bujje, sini noi de ham. Ar sini gurinei ama jibonot hi faida? Hissu nei. Borong onutap, boyanok. Te ek dagi buro manuj hodon. Mare hodon bhante lang no udang ama obosta hi olo? Lang no udang ama obosta hi olo? Bah, uri rudon de ai. Tahole so, sekke ogyan, sekke gom hoyon, ikke doradon. To ekkana oi homa toma se sai, boi mukto guri donge ai. Amatte homa sela saribo, khoros di olo hal toma iyagan. Ja, ja, jom jekke sebo hagojchan, o, khoros. Wine khoros di age. Khoros dile mane habi diye, mane siyan bad jiye de ai. Hi? Te bala hotta khoros jiye siyan, mane siyan bad hoye. Te Jomraja duri no paribo. Khoros no bole hala hobo, hoibo puro appoi. Hi? Udukke beng sap majjoj, hoibo goru appoi. Hai beda. Tale oi rup norok jagoi, thapon norogot jagoi ja. Nejo tare. Ba, sekke paj mogora bandi. Dam dam haduro bari loi nejebakkoi. Te haduro barit mada badi jar, bada ujuri jar, nedon tani. Ei. Te sette emon jagate mane niya jabe, jekhane gele emon obosta, mane kannagadi, artonad, dat gojagoji, chitkar suna jabe sudu, ar kichu suna jabe na. Ba, hi jedo se jade se tor hi obosta. Andar jor sidu. Ei se mane, hi hoide, iya, 10 din dhormo hoda suni, tarar ekkan gyan jakke, jao, khoma toma seyon eto manuj, mo te iyan da bor lab oye hongor. Te idukko sodo sodo, nuo nuo bhikkhu oinei je dhormo hoda sunibar sujog peyon, nole do sujog no pan. Te bhikkhune ekkan lab olo tarar. Te ei labban hamot lagele, te nadinno bujebo, po bujebo, jibo bujebo, ekko dharmik ole bohut dharmik obar. Te en gotte gotte songkha briddhi pan. Ei siyan gurinei mane bista lab gore de ai. Ja hok, ei je mane proditto somutpad niti hodani je mui ekka ekka hoi dongor. Te proditto somutpad sombonde ini onek onek Buddho bujei diye, sari arjo sotto, proditto somutpad, je saptatingso bodhipokkhyo dhormo gula jodi punganupunggo rupe jodi jane de oi, tahole ei Buddho dhormo susikkito bili no hoi. Susikkito hoide ai. Jara ini oggo, jara dukke ogyan, somudaye ogyan, nirode ogyan, marge ogyan, tar pore tarare hoide osikkito. Jara gyani, dukke gyani, somudaye gyani, nirode gyani, marge gyani, tara hoide susikkito. Jara proditto somutpad sombonde jara mane obiggo, tara hoide susikkito bele hittey, tor bhranti nei ar. Tui jodo sikkito o na keno, PhD doctorate pole na keno, je hobode Issore sristi gojje. Amar Issore baneye, nole huttun ebong ami? What is the cause to be born? Jonmo dharon guribatte hi karon? Ekmatro olode hi, Buddho mane bujidette abijja, ojana. Tui dukkan no sinoj, dukkan utponno goroj, jar nam sanskar. Te nirbana hobor no pai. Tar pore hundi gele nirban lunge goi se pottano suk no pai. Thak, olune thak. Ago jonmo mrittu boron gurinei guri. Hon jug kal Buddho hodo ondor kolpo jalloi. Hobor nei. Osongkho jonmo, osongkho jora, osongkho mrittu dukko loi thak obo. Ei jette Buddho ja Buddhitto sot panditi gyan, jon bekka tor gyan obo, hodok jonmo obo ageyong obode ai. Hodok jonmo obo ageyong, hodok mane se guji guji se hamani guribo, hodok ma gorbot jebo, hodok sosanot jebo. Ma gorbot janao dukker, attiyo sojon priyo prem manuj te guri sosanot janao dukker. A hudu hitte jonmo obo, hi faida? Ei jene gyan oide ai. Ei jette iya oditer pachan karon. Ek mane hi hoide tor aro ekkan loi obidyar hono adi onto nei. Obidyar hono adi onto hodao dega jai na. Te obidyar tale sanskar guribe, sittun tor jonmo sristi. Obidyar sanskar. Tar pore mane odit olode pachan, pachan. Bole se pachan hi? Obidyar sanskar trishna bhobo upadan. Otiter poncho hetu kormero nidan. Ei poncho hetu tore bottoman phol, bottoman hetu pore dibe bhabi phol, bottoman hetu pore dibe bhabi phol. Ei jette mane tor elo, ei jonmo tomar honna elo de, hon icchur bosi hor bo, tomar elo odit kalot sei ogyanota. Te gojjo sanskar, to jar bole punyo sanskar buja jabo manuj ebar moton. Te manuj icchu. Se sanskar haron mane manjo gorbot jonmo, mama baba manuj oye. Ei manujo jonmo. Ei tomar hi hoide, se sanskarottun tomader utpotti, manuj, manusso bigyan, te namrup, manusso namrup songjog, te tomar sorayoton sristi. Te sitte obidyar sanskar odit se dhyanotton, tahole bigyanor sristi, bigyan, namrup, sorayoton, sporsho, bedona, trishna, upadan, bhob, ei astoan bottoman obosta. Astoan bottoman obosta. Odit pachchanottun ai. Jiyot obidyar sanskar thebo songkhep, siyot thebo obidyar hi hoide sanskar, trishna, upadan, bhob. Se tinno bojjo thebo, se dhyan somare. Te aro jakke trishna upadan bhob, obidyar sanskar. Bottoman jon trishna upadan bhob thebo, te se somare obidyar sanskar bojjo thebo. Te poroborti jeni hetu. Aro next time aro hi hoide bibor, aro jonmo o. Te siyot aro je kugur bilai mane debota Brahma jonmo. Ole je jora moron dhuribo, jora moron ayu purebo je muribe. Te aro tor hi hoide, trishna upadan bhob, obidyar sanskar, aro punorjonmo o. Ei siri ai, hi hoide, trishnar karone hoy apune udoy, trishna hoy bine tar nahi go biloy. Jonmo jora bedi dukko mittu je bison, nam rup ekmatro taharo karon, nam rup ekmatro taharo karon. Ei nam rup songjog bijog. Te ini olode bek mane nam rup jonmo oi, nam rup mrittu oi, udoy biloy, kar udoy biloy, nam ruper udoy biloy. Ei jette gom jara dheni gyani tara nor nari no degon, tara degonne nam rup pholona pholoni noi, tara monor ek bhag, mon ek bhag, bodi ek bhag, rup ek bhag. Bodire hoide rupo, rupo form, matter, ar olode mind, jiyan mane unseen. Hintu age bote dohi, dohi deho somare exist siyan ore, siyan age, exist guri age. Aje hitte name and body together ole sibere hoide prani. Hur sibe nam rup, bile sibe nam rup, piring, posu, paki, ei nor nari ja dego, sob nam rup. Ei jette nam rup hintu abar hono ekko bekti ijebe nei. Te bele bele hitte, mane hi hoide iya kormosrot aje hintu kormokorta nai. Keba gore dehe kormo pujiya no pai. Nam rupe kormo phol degi biddoman. Ruparup kam bhob taro proman. Tahole ei je kormosrot age, kormokorta hona gore, kormokorta bodon nei. Sele ekkan nam, ekkan rup. Mui judi honge pholona pholoni, hoi pholona pholoni, te tole dagi, bedana songe songsar bigyan, ahom bani madi oye. Tui he mokhon pholona pholoni do nei oi. Te hare dayi goror tui? Ei, hono bekti nei, kormokorta. Ke kormo hona, hona ham gore? Kormo srot ase hintu kormokorta nai. Ham hintu gora jai, nam rup hintu gore. Hintu kortabo nei, sele bana nam rup. Iyen do bedona, iyen do songga, iyen do sanskar, iyen do bigyan. Hoi, honna, honna hon, hon pholoni sibe. Iyen do madi, iyen do agun, iyen do boyer, iyen do pani. A hoi, hona, hona hotte tui gojje de haman. Togele do nei, bektibo nei. He? Ei, who has done? Hona gojje? Nobody is seen. Hono manujo dega jai na. Ei? Harore dega no jai bekti. Ei jette Buddho dorson olode, ini olode bek gyan. Gyan noi te mane kichu bujibo, ogyan ole no bujibo. Ei sitte pudutto somutpad niti bekkegan mane besi joruri proyojon, upolobdhi gorana. Jemon hi hoide, obidya songsar thele tor jormo, jormo oye, obidya songsar karone, odit kal siyen. Te trishna upadan bhob thele bottomane, mane hi hoide, bottoman sondhi sporsho, sporsho bedona. Sporsho, mane hi hoide bedona. Te sporsho thele, sporsho theke bedonar jonmo. Se hoite tor arekkan sondhi. Arekkan na trishna upadan bhob, siyen ekkan sondhi. Ittedi gurinei sondhi, sondhi arekkan, arekkanot, relinking gore de ai, jora de de ai. Se tara hoide jog. Kam bhob drishtiro obidya jog, bhobo bhobantore korai songjog. Ek jonme onno jonme soda jog gore. Ei hidu jog name saridige dhore. Jog, tare mane borabor join di dibo de. Ei jonmo, u jonmo join, u jonmo, u jonmo join. Hi joinor ses nei. Iyot para gole arekkan join di dibo. Ei te mane ser purokar jog age. Te sini mane iya bhikkhu sromonore ikke hotte, tori guri guri moitto goro, ini pedot rago, no bujile pujor goro, ini palle tomar hoda noyo purebo, jorotao no thebo, te ekkan ekkan notun notun gyan jagibo. Sini alochona golle. Iye bana bana mobile-ot hodo hodo guri thele, gum jei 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 thele, huttun gyan obo? Ini hobor nei. Iyan hi hole, o nw parongge mui siyan. Ekbar ekko, iya, bhikkhu bono ade hune hune thai. Mane bohut bojor oye, 15-16 bojor, 16 ubo oye de ai. Ekbar hona hotte ekka odit pottobekkan ekka hoide de ekkena, konno sromon oye giye. Sini ekkan no parongge de hor mui. O baba. Pottobekkan no pare, ase hudu edo obo bhikkhu olo. He? Hudu Bono Bhante loge age. Tahole so obo. Te no sigile Bono Bhante gyan dibo nahi? E amono somare thele amono hoda no dhurile se gyan pebo nahi? Siyen dotto chesta gora puribo do. Huji lo puribo do. Hanede guro dud khai na no hanede guro khai inde bo. Te magile do haje dud, he, he, sereng, sereng, sereng hanile te mabo baddo guri diye bo. Sahida ki? Kar kiser ki sahida ase? He? Pebar jonno, gyan pebar jonno seni technique lage. Technique no thele no oi. Ei sitte sei buddhi, sei gyan hadenei ham guri jade jade dibe ratro hotte hi amar to motamoti ghum nei. Mui do jekke iya Lungu jara bidire elong, Bebon Sora jara bidire, sidu mane jara bidire thana, Hurin Songora, bag tag to sidu no elak, jongol judi elakke bag ai. Oi sap, hurin, siyel, onnanno bhut tut elak paje iyot. Jiyot ami roye ai, sidu prai budo adda. Hoto hoto sigun lak pa jai, hintu lak pa jai de abar amonore temon hodi no goron. Ekbar uguo bor uguo, samne oyegi, sromon oyegi. Bor sela bele ekko dikke hor. Hoide modo potta mujung lak piyede. Te sanya songkromon gotte siyot bor bor sela. Te sekke dega jai onek somoy sanyere bude, ekbar do muiyo sanye. Sekke do ami oi iya no guri. Mane batti tibatti nei. Mane hono agun tagun lara lari no oi. Tarporeo mane, Ei podgat dole dega jai. Te ekko mui mone goronge ibe honna. Iye mui gele aro ekka durot jai. Sera sin no pai. Hub mui age jeinei je ba ta dige advance onei ta loi hiju porichoy obatte siyong. E mui gele aa siddur jai, mui gele aa siddur jai. E sanye mone no honge ibe do obobittro obode na. E, te firi ecchongoi. Ar no jang ar. Ei se babotte hodo mane iya Buddho debota hodo pase puje than, hintu edo hure guri no paron. Ei Buddho debota tarayo ijeb age do. Te ja hok, jokko Buddho debota sigun do haje janotte lab pai. Maje moddhe hi hoide mit oa jai. Te sini dorile aro pagol on. Dorile mada harap oi jai. Sette sere sere bohut dhyan dhorona sunonge tara udire bhabana no janon. Ar nahi bhul pranali poddoti follow goron. Te undi ekkena dorile te mada harap on. Pulu pala hon de. Sette noi bele guru loge bhabana gora puribo. Ar nottun jodi gyan thele, nottun jodi gyan thai de oi, te ega bhabana guri paribe. Andana gai jara udire se somela somossya age. Hono ekkan jodi tor ollor lile hona thik guri dibo. Mui do bohut sanye iye thik guri dong. Hissu no oi. Andole mada harap olakkun. Ar onnanno sidu aro bhante agonde. Ar utto bhante iye ai. Bhabana bole sigen tigen bohut mile pagol oyon. Mada harap, pulu pala hon, modu anyon de ai. Bele hi iye? Bele oi bhabana oye, tumi anya anya oye. Ei bhul poddoti. Bhabana gojjede mada thik oide. Hitte sanye pulu pala obo? Bhul poddoti loi mane bhabana golle noi, se bhabana noi, se jatona. Ei, hitte mane sriti bode okusol hoile udoy, chitto utpotti bole ha, sriti nahi koi, sriti noi seni. Ei sitte sini goron. Ja hok, mane ei poditto sotpad nidi more hub akorson gore, motto alsi no gore. Tar pore ei poditto sotpad nidi byakka, sari arjo sotto byakka, ini olode mane hub mane iya calorie somponno haddo dokke ai mor. Sini dibe ratro mui sini loi thei parongge ai. He? Jai hok, ei poditto sotpad nidi por por mui aro desona hodibatte do age somoye hudur hulebo. Do songebe indi jini jini hongor sini monot ragele, te aro samnedi hi hi aro sari arjo sotto ana dole byakka din dena dorkar. Manje sere sere hon de, dhormo hoda hi sunibe? Dhormo hoda hi? Je bektigoi sari arjo sotto hoda je byakka guribo, siyen hoide dhormo hoda. Sari arjo sotto, hingiri mala huo guribo, dukko sotto, koton, desona, proggapon, sthapon, prokason gor. Buddho hotte siyan tui ghosona gor, announce gor siyan. Te somudoy sotto, koton, desona, proggapon, sthapon, prokason gor. Nirod sotto, koton, desona, proggapon, sthapon, prokason gor. Margo sotto, koton, desona, proggapon, sthapon, prokason gori pelo. Tattun tare ho, ini onek hoda. Tare tare mane je je bujje aro ekkore bujei do siyan. E sanje guri sari arjo sotto ghosona guribatte Buddho hoye. E sini, bhikkhu sramone pungano pungo rupe no janile e somossa. E sette sini janibatte mui hoi dena. Te jot ja sot mui hoi dongor, e bari jebo ekkare somoy pa jai, long journey no oi hinei, sot ekka hoi dong. Ar bagi somoyot to phang bej, indi undi ekka prochar khetre jai o pore. E sanya no gurileyo progression no oi. Ar manjore finishing dibatte, ei je hodomot ki hottagari bujona, te siyeni ekkena lab oide ai. Tar pore, jemon, idu borsa bo ma harahari guri idu icchonge, harahari guri icchonge ai. Sidu do, o, edek bor bor se onusthan. Ekka phulo bole dojjo hudukko gom manuj. O bhante phang loi borsa bo idu thak, thok barodon no jej. O ta sidu jebatte hoyong, ami sedam no mor. Jebatte hoyong, no obo, no obo hodon. Indi bor ham bojje de hodon. Saribo. Jo sale hor mui sidu tarle bujo para goro hoja. Siyan ar no paron aro siyan aro. Hi? Bujo para goro jo hole ar siyan no paron. Hono jone hi no paron aro. Te mui hotte, ja hok bele hitte, oi mane tenga balukko lager to. Mui do ette 1 crore di ucchong, malikkore godobara dibar mane phone gojjong sittun, malikko loi hoda hoyong. Itimoddhe 1 crore tenga dena. Te udara oi mane mui no tele tenga poije ekka elomelo on do no udon, ei se side goronde ai. To mui pot to degei di ucchong. Jai hok, tar pore o mor ei haman sari sarai sindi ekkan sidi aje age. Siyot aro de puribo, tenga de puribo de aro 1 crore, hi hoide 87 lakh tenga. 87 lakh, 1 crore 87 lakh so hoi tenga. Sigun diya puribo. Te obode amar jagan free obode te. Te jagan free obo, te siyot ekkan hi hoide 15 hoide 20 koti tengar ekkan building ekkan hi hoide suru gorana hoda. Jagan loi pelle abar eto besi hodin no obo tulode. Sanye ekkan iye age. Tobe arekkan hoda olode, o Goa, Germany, hiyong tuli dibo, iye Ramatte siyot. Ode German das ekkan Buddhist temple banei dibo hoye more, Bhabana Kendrot. Jaga loi dibo, loi dibo hoye. Tar bele bojo tenga 300 koti tenga anye hoye Bangladeshot. Bibhinno project iye guribo. Te mo haman age dibo guri. Hintu oi tenga sorade problem oye. Tenga longondi, tenga sorade, hakke ei montri, sei montri sign on, guri musi hakke iyan bon, ei sini loi deri or. Oi jahok mane, hi hoide, ei barsik unnoyon, antorik unnoyon, barsik bihar mondir siniyo lage. Hi? Ar pegoda sotto murti sthabon ekka gombhir dege, dhormer ekka ruppan, barsik ruppan dega jai. Hini obbentore ruppan olode hi tor mane ei sari ajjo sotto gyan, odotto sohotpan niti gyan, ei obbentor mane development, mental development ai. Tui jodi buj bujocche an dukko, ei dukko somudoi, bele ibe hi manuj, ibe hi nor, ibe hi nari, Buddho gyan ole hi? Te manuj hi? Manuj somudoi hi? Manuj nirod hi? Manuj nirodor podo iba hi? Ibe bele hi hoide posu, tar pore hi hoide posu somudoi hi? Posu nirod hi? Posu nirodor podo iba hi? Manuj hi? Ponchoskandho. Manuj hi? Dukko sotto. Manuj hi? Nam rup. Manuj somudoi hi? Obidya trisna. Manuj nirod hi? Obidya trisna hoi, nirban. Te manuj nirodor podo iba hi? Jotha sil somadhi progga arjo osthangi margo, sommok dristi, sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok ajib, sommok byam, sommok sriti, sommok somadhi, iyen olode manuj nirodor pot. Haje sini onek onek hoda loi bekkha oi. Te ikkine mui sangotte je bhikkhu songho ekkena kichu dhormo mane kothik obar moto upojogi, nijeyo bujana, manjore bujei dena je lage. Iye mui jangebo, amonor bol puribare thai, din no hoyan pang san. Bhante ekka dhormo hoda sunibong. Indi amonor bol puri, bol puri sai. Bol puri je agori no parongor. Tar pore diyan ekkan hua pore. He? Ar sere sere do o ek dagi buro mile ebak. O bhante mor haen pire, mada pire, hodon de bujo bondona gotton de. Iyan bon guri muiyo hoi dong tare ai. Ta dukkan dene de, anya anya guri, anya anya guri. Bana ta hodani hor, mo hoda no suni. Hoi dong ar bujai. Jahon mui jahon hoi dilung de, ta boktobo ses oye, bhante hi hole de. Ta mane hoi bar lecture dibo. Ekkan da buji buji. E birokto, se juro thange accho na. E? Hoi bala hobo, te mo hodan ekka khiyal gotto. Na hoye bhante hi hor? Na, ma ta hoda bikke guribo de. E? Te emon birokto ai. Motamoti amane gele 12ta bajer na 1ta bajer, udi no pai. Ar tarare sange oi ai. Ta te ham ecche, tare jodi mui iyot sujog no donge oi, tar se haman no obo. En gotte gotte amar ekkana porishrom bot iye gora pore, bhog gora pore. Ei sedokke oide ai. Te idu do aro, idu do manuj kom. Arunachal do ba phang sele hoiyan daily seran pachan lagada thebo. Benne bele tinen age phang. Belle bele sattan age, pachan age. Sedokke phang. Te aro hi hodo phang, hi hodo age aro onusthan. Ei sanye jiren nei. Te sidu, ei aro tara 2000, iya hi hoide, 21 salot ne hoi salot tarar ekkan onusthan age, sona sabek dan onusthan. Te siyot aro bole bor onusthan guribe ekkan hodon. Ei sanye guri tara ekkan uddog nejan. Tara idu buccho manuj bej, manujor somudro, ba pindi ajon mo loge jiye. Ranga gari jon phul matton, ta gari no dege ar jeyede phule. Se obosta oye goi. Te hotte sidukko bole manuj 20 hajar jon no dege bole. Sidukko manuj. Ar hudu manuj no obak. Bana Josnapur part 1, part 2, 1200, 1200 poribar, 1200 poribar. Indi Debolodan 2-3000 poribar. Sindi aro undi iye bazaro, iye hoide Rajnagar. Undi aro, sindi aro iya 4 nombor, iya Josnapur 5 nombor, se iyenit hi hi iya nombor age, 5 nombor, 4 nombor. Ekkena ari ele lungegi manuj 20 hajar, te manuj bejon. Bana belleyo dui hoite bar manuj kom ole 2500 manuj obak. Sabol hukko manuj. Ei siyen ekkena mane ucche gore para manuj bej sidu. Manuj puro sur puro dide ai, siyen ekkena agroho. Aro siyonge sidu aro proti dhormo sobhat monottun bej. Ma hotte iyen ekkan subo lokkon. Onyo jagat mile bej dega jai, idu hintu morottun bej degongor mui hongor. Morodo songe puro sur, mottun hamakkai tara harap hodakkon no sunilekkun. Ekkan agroho je age, siyen do bahut bala. Orthat ogrosor obar ekkan agroho ai. Se seda no sunon. Alsi gore mane oi pire lage hini aro ekkan no sunon de ai, bujo? Tui mod gaj, bang gaj, hotte berai, tui dhormo hodabo sunibi. Adikke bijire bar obo. Aro ekka durot jan. Ei jinis somossya oi. Tahole, jai hok, ikke bhikkhu sramon, ei dongotte subject-kun, jodi moittori puron de oi, last aro rolling porikka obo, sodibottan ekka ekka chorcha gojjon, hintu siyan do puro porikka noi, ekka obhiggota, point-un hobakke samnedi point-un, goda all sodibottan point. Kayanupassana, bedona, chitto, dhormo anupassana. Sigun bekke di jebak, top top bele hi hoide, jemon dhormo hi anupassanar moddhe hoibo bibhag. Bele paccho bibhag, hi hi? Poncho niboron, poncho skondo, te bele sorayoton, sotto bojjongo, bele sari arjo sotto, bele serbo paccho bibhag, en gurinei, mane siyan te bele songkipto are poncho niboron, siyot bele paccho to uggo bekka golle bekkun onurup. Bele sorayoton ba poncho skondo uggo bekka golle ugun onurup. Mane du bekkun du, du, du. Jemon hi hoide, iya, ecche sopto bojjongo ikkori bekka gorile bele sriti sombojjongo, bele dhormo bisoy sombojjongo ikko bekka gorile bekkun ole du. Tar olode aro bele iya hi hoide, jemon somudoy sotto ba dukkho sotto, somudoy sotto, nirodh sotto, sigun bekkun du, du din songkhepe hole tum. Mane o, tar do obhiggota oye, bes tar muhosto roije point-un. Bedona onusthanor point, kayano, iya, kayanot bele je point-un main hojanile te obhiggota oye. Sigun muhosto thele, tahole oi onek tar obhiggota oye. Bujo jebo de ai, chitto anupassana obhiggota. Ei siyen olode sari arjo sotto bekkan bekka gora no puribo. Jemon hi hoide bele pudutto somutpad bekkan tui mane bekke guribe siyan noi. Tor obhiggota hissu monot ragenei, mui jeni bekke guri dongor sini monot ragele jedi paribo. Hintu main point monot no ragele huttun ar tattun baire obo aro. Ei sedokke point monot ragana. Bana boi porleyo no oi. Bana boi poron, hubon monot ragebo hobor no pang. Guruttopurno bisoy huban. Tar pore thik sanye, ei muhotto gora pore jodokkani proyojoniyo jinissani jeno sini hamot laga jai samnedi. Ei sanye gurinei, iya, buddhi guri hubon muhotto gora pore sini mui hoi dongor. Ei sini bele jemon ekkene, iya, khelle doso kissuno, icche bele hi hoide, doso osubo, doso kissuno, Krishno, doso osubo, doso onusriti, igun sari oruppo, iya bele hi hoide, jemon, ei sari Brahma Vihar, sari oruppo dhyan, ek songe bele ek bebosthan, 40 kormo sthan je age, igun hingiri bhabona gore, te seni hiju obhiggota thele, manjore hodi paribak, nijeyo obhiggota pebak. Ei jette ai. Debele jemon doso osugo, 10 rokomer mritodeho. Te sigun bibhinno 10 rokomer guri dega jai. Te ekke Buddho 10 rokomer, noi rokomer, sibotikai, 10 rokomer mritodeho, te mane dehor lobe manucche barakkaranto on, te dehor lobe onek pabedi jan, dugot poron, jonmo mrittu baran, te sei bipod theke rokka pebar lai bhikkhu sromonore ebong dayok dayikare desona gocche. Jemon Srima, Srimare bele, Srima bele besi bele dol elo. Srima ai. Ek somoy elo te gonika, ar ek somoy birat sadhu, Buddhor pase einei. So, manuj ekko pabi oleyo, Buddho bole papike ঘৃণা করে না, পাপকে ঘৃণা করে। তুমি তো পাপ করেছো, আসো তুমি পাপ ত্যাগ করো, আর পাপ নয়। তুমি মোর ঘুরে দাও, আসো এদিকে। Te manuccho ebo, te tare Buddho finishing dibo. Te Srimare finishing diye, Srima te sadhu oinei, te iya pabasari ham tek guri, te ekkan sadhu oi jiyegoi. Te aje Srima protidin bhikkhu songhore dan gotto te, haddo paniyo. Sere sere ekkan lok dokke bhikkhu dele male dole dole bele mohito ondoi. Ikko ekbar hi hoyse, alang olong oyegoi, tar dulan dinei de ai. Te mane pindodan gurile bhat bele no hai ar. Uboi dui oye de ai. Se milebo dol dekke oye de ai, Srimare. Te jeredi Buddhore hoi dilak, anya anya obosta. Te Buddho hobor pinei saide, Srimar do mrittu time ejiyegoi. Te do muribo. Indi bhikkhu oi bele sato bhat no har, song no har. Ja hok. Te jeredi bole, te Srima mojje. Te muri marai Buddho hotte Srimare 3 din rago. Te ekkan ayojon goro, raja soho montri, bekkun jeinei bishal, bishal bhikkhu songho mondoli soho ekkan bishal onusthan obo. Te onusthan ekkan ayojon oye, Buddho jiye. Te hoide Srima jekke gom elo, sekke sedin halon moddhe tar loi mane enjoy guribatte je ek redot moddhe 1000 sorno mudra diya potto. Te sanye mane obosta elo. Te ekkene hotte sidukko noi, Srimare honna lobo, bele hi hoide 500 tenga dine honna lobo. Juro hi holo iyene. De bele 250, je juro. De bele 120 tenga, je juro. De bele hi hoide 100 tenga juro, 50 tenga juro. Tar pore 10 tenga, je loye nei, 5 tenga loye nei, 1 tenga, je loye nei, te magana to loye nei. Hittey poja poja oye Srima. Honna lobo? Te Buddho hotte, atthikayang bimbang aruhayang, hi hoide, samuccitang aturang bahu sangkappang, hi hoide, natthi dhubang thiti. Buddho hoide so, hoide dehoganor porinam hi? Iyen mane sekke Srima gom elo ba tar rube manuj mohito oyon, raja baccha dhoni. Hintu ikke se Srima jon puji guli gelo, horom mullo pot dego. Hi? Hoide bisri, te hi hoide ya, matro rokto mangso snayu, gomot aduri sak, pulle puji jar, te iyot tomar lalosa thebar hi karon? Te dhormo hoda sanjori Buddho jon te bekka gurilo, te mane siyot sagor bhikkhu Sotapotti, Sokkedami, Onami, Orohot olak, se jibe alang olong oye bhikkhubo, sibeyo mane iya Buddho gyan pelo, sibeyo Orohot olo. O baba, siyan jogon bujje, hodaro jede lajar, hi obosta oye de mor, tahole sobol. E sanye gurinei, Buddho dhormo dhona gurinei, bohu dayok dayika sotaponno olak siyot. Te sanye guri Buddho dhormo hoda hoinei manjore gyan dan gocche, dhormo dan gocche. Te ei sini ja hok, ar duri duri manuj than, besi long li gora no jai. Te hilettun duri bele aro 1 ghonta agedi guri gorana, arombo gorana, sen bekkune khiyal rageba. Te ja hok, ei, hi hoide, pattan srobono onurup bhabe golle gom obo. Hi hoide, 1 ghonta agedi gurinei haman nirdaron gurile sekke ine suru gorana. Te ikke bhabonar pala, hijokkon bhabona guri jebagoi.